Þarna stendur Jón Sigurðsson forseti á stallinn og miðri sléttunni í Kanada. Hann var leiðarljósi sem slokknaði í hugum þess fólk sem tók sig upp úr sveitum Íslands og ofanverðri öldinni sem leiði til að fylgja sólinni hingað vestur í gull og græna skóa sem sumir fundu þó aldrei. Hérna var íslensk byggð og íslensk tunga töluð eins og í hverju öðru hreppsfélagi á Íslandi, en þetta var framandi land og hér reis upp þjóðfélag þjóðarbrotana sem sameinuðust í framandi tungu undir einu merki, uxanum tákni Manitoba fylkis. Þetta var á tímum heimsveldistefnu Breta og nú situr Viktoría drottning landnemanna í heiðursæti fyrir framan þinghúsið í Winnipeg, höfuðborg Manitoba. Winnipeg og nágrenni hennar hefur jafnan verið miðstöð íslenskra menningar í Vesturheimi. Sachsen Street var gata Íslendingana. Þarna reistu íslenski reglubræður, musteri góðteflara og stofnuðu stúkurnar Heklu og Skuld, aðrir byggðu fjölbýlishús eða ráku verslanir. Til skammstíma voru Íslendingar alls ráðandi í viðskiptum í Sargent Street, en nú er þar bara ein íslensk málningarvöruverslun eftir. Ekki hafa allir verið á einu máli hverja skuli teljast ástæður fyrir þessum þjóðflutningum af Íslandi vestur haf. Hvort sem sjálfsbjargaviðleitni eða flótta var að ræða, þá getur engum blandast hugur að vestur Íslendingar eru stoltir af ætt sinni og uppruna og tungu forfeðrana sem varðist hefur meðal þeirra í 19. aldar mynd sinni. Íslensku blöðin í Kanada hafa átt sinn þátt í þessu. Þau eru orðin fjölmörg allt frá árun 1877 þegar blaði framfari hóf göngu sína. Nú er eitt íslensk blað gefið út í Winnipeg, Lögberg Heimskringla, og er Ingibjörg Jónsson ritstjóri þess. Heimskringla var stofnuð 1800 eftir að Leifur hætti 1886 og Lögberg nokkru mánuði síðan það verið áramótin 1888. Og þessi blöð held áfram að koma út þangað til 1959. En það voru mörg annar blöð gefin út. Það voru blöð gefin út á Gimli. Gimlungur, Baldur og fleiri og mörg tímarit voru gefin út á þessum árum. Hvað er Lögberg Heimskringla stórt blað jafnaðarlega? 8 síður. Og hverjir eru það sem skrifa í blaðið? Og það eru margir sem skrifa, til dæmis þegar blöðin sameinuðust, þá myndum við ritnefnd og þessir menn, þegar ég þarf efni í blaðið eða þarf að þá skrifaðum einhvern sérstakann, þá síma ég þeim og við þá ef þið geta, þessir menn er allur önnum kafnir, þá byrði ég það samt að skrifa grein og þeir hafa verið sérstaklega góðir við það og má þarna nefna prófessorinn við háskólan, Finnbogi Guðmundsson og Harald Bessarsson og Richard Beck við háskólan North Dakota. Allir þessi menn hafa skrifað mikið fyrir blaðið. Og mestur hluti lesmálsins er þá á íslensku? Já, enn sem komið er. Það eru fleiri en þessir sem eru ritnefndinni sem skrifa því við fáum fréttabréf úr byggðunum. En ekki eins mörg fréttabréf eins og við myndum vilja því fólk langar til að fá fréttir af hverju öðrum. Og hver stór er svo áskrifandi hópur blaðsins? Já, það er milli, já, þú heyrðir það áðan þegar ég var panta 26.50. En það er milli 2000 og 3000. Það er eftir því hvers konar blaða er, eftir því hvað er svo mikil, eftir því til dæmis þetta, þessi síðasta hátíðarútgáfa afmælisblaði Kanada, prentum við 3600 og það er hér blatt úr eðum 8 prenta meira því það plöntu sem margir það til þess að senda vinum sínum og kunningum. Það virtist hefnast mjög vel að verða vinsa. Það er áraðanlega ekki síður kostnaðarsamt að gefa út blað hér í Vesturheimi heldur en heim á Íslandi. Hvaðan fáið þið peninga til þess að standa strauma kostnaði útgáfu blaðsins? Við fáum peninga fyrir áskriftargjald frá áskrifendum. Þeir greiða $6 á ári
sem er vist með þeim dýrustu vekublöðum sem gefin er hér út. Og svo fyrir auðlýsingar. En það er ekki nóg. Það er alltaf halla á blaðinu og hefur alltaf verið halla á íslenskum blöðunum. Það er margir þess við höfum tryggingarsjóð eða styrtarsjóð fyrir blaðið sem við safnum í. Vinir blaðsins gefa í hann og eins styrkir Ísland, íslenska ríkisstjórnin, blaðið sem við erum mjög þakklátt fyrir. Ég held ég mig að segja ef íslenska ríkisstjórnin myndi ekki styrkja það, það myndi það vera hægt að koma út. Og hvenær kemur svo Lögberg Heimskringla næst út? Á morgun, maður. Á fimmtudag. Það er dagsett á fimmtudag en það kemur út á miðvikudagskvöld. Þetta er aldrei persónulega spurninga til þitt en er leiðarinn tilbúinn? Það hefur engin tími fyrir til þess. Við Agnesgötu standa hús Íslendingana, Róberta, Vesta og Ella. Þarna er líka gamli skólinn sem íslensku börnin sóttu. Nú er skólahúsið í eigu Þjóðræknisfélagsins og leigt út til íbúðar. Kirkjan, fyrsta lúterska kirkjan í Vinnipeg sem Íslendingar stofnuðu. Þar hafa þjónað íslenski prestar og enn er meiri hluti safnaða fólksins af íslenskum ættum þó að nú sé enska töluð í stólnum. Það verða enn mörg merkjum landnám Íslendinga í Vinnipeg á vegi ferðamannsins þó að sum sé ekki annað en umkomu lítil götuskilti sem geta horfið von bráðar. Á spjöldum sögunar munu þó varðveitast minningar íslensku landnemana sem lögðust vega móðir til hvíldar í þessu húsi áður þeir sigldu áfram upprauð á eða fóru landveg norður í land. Fyrir norðan Vinnipeg í bænum Selkirk búa nú íslensk gamalmenni, kanadískir borgarar á elliheimilunum Bethel. Það eru fyrstu börn þessa nýja lands sem senn ljúka æviskeiði sínu í vistlögum húsakinnum Betelstofnunarinnar sem stoppsetti elliheimili þarna í Selkirk fyrir ári. Íslenskir fossar falla niður veggina fyrir augum þessa fólks sem aldrei hefur á Íslandi búið en nam í æsku sögur af eilandi norður í höfum harbýl veðravíti sem þó átti til að skarta sínu fegursta á heiðríkum vorkvöldum. Margt af þessu fólki hefur aldrei til Íslands komið en flestir hafa eitthvert samband haft við ættingja sína heima eins og menn segja jafnar þegar minnst er á Ísland. Það eruð margir til að spyrja okkur frétta að heiman, sumir báði fyrir kveðjur til manna sem við vissum að voru löngu liðnir og aðrir drógu fram myndir af myndalögum fjölskyldum í Reykjavík og spurðu hvort við könnuðumst ekki við fólkið. En við urðum hálf vandræðalegir eins og ástóð og sögðum að Reykjavík væri bara orðin svo stór. Á skrifstofu elliheimilisins í Selkirk hittum við forstöðumanninn Viktor Jónasson. Hann talar ágæta íslensku, hann hefur aldrei til Íslands komið. Hvenær hóf Bethel starfsemi sína, Viktor? Fyrir rúmlega 52 árum síðan. Kvenfélagi fyrsta lúterska safnaðar tók starfin að sér fyrst. Og eftir stuttan tíma þá var nefnd stofnuð sem að var í sambandi við Íslenska Lúterska kirkjufélagið og það starfaði í 40 ár og svo með tíð og tíma leistist upp Íslenska kirkjufélagið og gekk í stort ens kirkjufélag og þegar að því kom þá máttum við til að mynda nýja nefnd og sú nefnd starfar núna.
Í þeirri nefnd er 18 Íslendingar, flestir sem eiga heima í annarkvitt í Vinnipiðbæ eða íslensku nýlendunum. Og nú eru reikinn tvö elliheimili á vefum Betel. Já, elliheimilið á Gimlins ég sagði var stofnað fyrir 52 árum síðan, en aðsóknin var svo fjaska mikil að Gimli heimilinu að margir máttu til að bíða kannski ár eða meir til að komast inn á heimilið, svo nefndin tók að sér að setja upp nýja stofnun, byggja þetta nýja heimili í Selkirk, og það var byggt og opnað fyrir rúma ári síðan. Fyrstu vissmennirnir tókum að móti fyrstu vissmennum fyrir ári síðan rúmlega. Og eru þessi heimili eingöngu fyrir fólk af íslenskum ættum? Heimilið á Gimli er algjörlega íslenskt og það var byggt með það var byggt og allur sá styrkur sem að það heimili hefur haft á síðustlunum 52 árum hafa verið frjálsar gjafir sem hafa komið frá Íslendingum. Það heimili er algjörlega íslenskt. En þetta heimili í Selkirk við fáum styrk frá Manitoba stjórninni, frá ríkinni og þess vegna meginum við til að taka fólk af öðrum kynnslóðum inn á þetta heimili. En við reynum að gefa Íslendingum, just a minute, how would you say priority? Forgangsrétt. Við reynum að gefa Íslendingum forgangsrétt. Og í þessu heimili það er eitthvað 62% af fólkinu sem á heima hér á Selkirk, í betri heimili í Selkirk, sem er af íslenska mættum. Það urðu margir til að hafa orð á því að nú liðu Íslendingar í allsnægtum og gömlumennirnir spurðu hvort þeir gætu kannski komist á elliheimilið í Reykjavík eða Hrafnistu. En þessir Íslendingar koma aldrei til Íslands framar. Þessir heiðusmenn bíða ævi kvöldsins á elliheimilinu í Selkirk og spila biljard eða skreppa í bókasafnum og fá lánaðar Íslendingasögurnar eins og hann Árni Sigurðsson. Árni er nú 82 ára. Hann hefur hlotið viðurkenningu fyrir málverk sín og er auk þess manna fróðastur landnám Íslendinga við Vinnipeg vatn. Austur Kanada, from Nova Scotia, nýr Skotlandi, og það er austur frá, settist þeir að stórir hópar að því fyrst. En þeir fundu það fljótlega að þar var hvorki lifnaðarhættir, landslag eða jarðvegur sem að þeir gátt funduð að þeir gætu átt nokkra framtíði. Og þeir fluttust vestur eftir? Já, og komu þaðan austanað með járnbraut til Fisher Landings í Dakota. Þar dvöldu þeir nokkur tíma aðeins, ekki til þess að setja staðar, heldur að meðan var verið að búa sig undir herðina frá Fisher Landing og niður til Vinnipeg. Fjögramanna nefnd hafði verið kosin af þeirra hálfu, áður en þeir lögðu í þessa ferð til þess að kanna svæðið, það er líklegasta svæði við Winnipeg vatn. Því að og þar var Sigtryggur
Jónsson sem var aðal fóringi þessar nefndar og einnig stóð og stytta innflytjanda í mörg ár. Þeir völdu sjáðu svæðið fyrir innflytjanda svæðið með fram Winnipeg vatni sem að æskilegasti staður væri fyrir innflytjanda að setja stað. Þar sem hér fiskinn úr vatninu væri hér fjaskal mikil svirði og margir af innflytjendum voru vanir sjósíðu á Íslandi og því væri eins og að nokkru leiti væri landslagi þá meira við þeirra hæfi að setjast að við vatnið. Og hvað var það svo stór hópur sem settist við stað við vatnið? Sá fyrsti var yfir 250 manns. Og voru þetta fyrstu hvítu landamannir þarna? Já, það var sá fyrsti hópur. En þarna voru indjónar fyrir, var það ekki? Já, já. Og hvernig var sambúðum við indjónar? Ágætt samkomulag leið. Það er eins og að báðir aðeilar hafi skilið að þar var engin hætt á ferðum. Einhvern veginn hefur það verið með svo. Indíánar eru nú business næmir fyrir ef hættu er að ræða. En það hafa þeir einhvern veginn fundið strax að þessi hópur Íslendinga væri ekkert að óttast. Og samkomulag þeirra frá byrjun og allt til þessa dags, mætti segja, sem er nú fyrir löngu horfin, þá var það mjög friðsamlegt. Og þeir urðu margir hverjir indíánar til að hjálpa þeim sem að eitthvað voru bástaddir á einhvern hátt með á fyrstu árum. Þetta var á haustlagi sem fyrstu hópurinn fór að... Já. Og hvernig var veðrið, hvernig var aðbúnaður þessa fólks? Já, hann var þannig að þetta var seinast í október 1874. Og útlitið var afar ískyggilegt. Mm-hmm. Það var mikið skýjafar og dimmur himinn. En sá ekki til sólar lengi fyrir þeirri að koma þar. Og eftir að þeir lentu þarna Víðines strandina, daginn eftir skall á iðurlaus stórhríð. Og það sem sá snjór sem að haugaði niður leysti aldrei veturinn, heldur bættist meira við. Og meðan karlmennirnir sem var fyrsta verkið var að fara í skóginn og fella tré til að byggja bjálkakofa. En á meðan það tók náttúrulega langan tíma, héldu þeir bæði kvenfólk og börn og þeir sjálfir, héldu til í þessum flatbotna bátum sem að voru reftir yfir með hér ósköp einfalda eldarvél í hverjum sem þeir hefðu keypt sér í Winnipeg er nóg til að brenna við talega svo að það hélti og
býsna notalegt það nætur gisting og þærlega. Og að loknum þessum langa og harða vetri að þá kom heitt sumar. Já, það gerir það. En það sem að heita sumar var allra vest við. Að mývargurinn ætlaði aldeilis hreint að drepa menn. Það var svo að það erfitt að gera sér grein fyrir slíku lóðugum. En það gerði votlendið á þessu svæði að þetta var svo ógurlega mikið. Og sérstaklega fór það illa með alla unglinga og börn. Andlitin á þeim og allt sem að flugan kom stað, þetta var einlög sár og upphlaup. Og báru þess ör alla sín ævi þeir sem að lifðu af þessi fyrsta árin. Það voru 285 Íslendingar sem sigldu upp rauð á inn á Vinnipegvatn haustið 1875. Fimm árum áður höfðu fáeinir Íslendingar farið frá Íslandi og sestaði Wisconsin í Bandaríkjunum. En árin 1873 og 1874 komu stærri hópar vestrum haf af Íslandi og var ferðin einni heiti til Wisconsin. Sumir breyttu þá fyrir áformum og fóru vestur í mitt Kanada og stofnuðu nýja Ísland vestan við Vinnipegvatn. Flestir úr hópi íslensku landnemana voru bændur og brautryðjendur í jarðyrkju á þessum slóðum. Aðrir veitu fisk í vatninu. Von bráðar var þarna stoppsett íslensk nýlenda og nú beið íbúana sama verkefni og landnámsmannana á Íslandi á 10. öld að gera lög fyrir landið. Þeir réðu eigin málum og kusu héraðsráð sem aðeins var ábyrgt gagnvart stjórninni langt austur í Ottawa. Forseti héraðsráðsins var Sigtryggur Jónasson sem var fyrsti Íslendingurinn er tók sæti á fylkisþinginu í Manitoba 1896 þegar sjálfstjórn nýja Íslands var úr sögunni. Bærin Gimli var miðstöð verslunar og samgangna í nýja Íslandi. Þrír af hverjum fjórum íbúum í Gimli er af íslenskum ættum og byggja flestir lífsafkomi sín á landbúnaði, fiskveiðum og fiskiðnaði. Fyrsta Íslendingabyggðin í Nýja Íslandi var einmitt í Gimli og í skemmtigarði bæjarins er minnisvarði landnámið 1875. Innflutningur Íslendinga til Kanada hefur legið að mestu niðri síðan árið 1920 en þó segir í skýrslum Kanadastjórnar að á árunum 1951-59 hafið 366 Íslendingar sestað þar vestra. Kanadamenn af íslenskum ættum munu nú 24.000 talsins. Flestir gimlibúar sem tala íslensku og eru enn í einhverjum tengslum við Ísland búa þó á elliheimilinu Betel í bænum. Það er jafnan glatt á hjalla þegar Íslendingar hittast í nágrenni Vinnipeg. Fundum þeirra bera æ sjaldnar saman en reynt er að efna annars lagi til samkomu halds og ber Íslendingadaginn í ágúst jafnan hæst. Þá birtist fjallkonan í fullum skrúða og flytur ávarp dagsins. En nú óttast margir að veldi fjallkonunnar sé liðu undir lok á bökkum Vinnipegsvatn. Gunnar Sæmundsson bóndi í Nýja Íslandi er þeirra skoðunar. Gunnar, er íslensk tunga og algjör undanhaldi hér í Nýja Íslandi? Ó, það var það náttúrulega ekki varið að hún er það. Það er náttúrulega mjög fátt orðið af uppvaxandi fólki, íslenskir æsku sem að mælir nema þá mjög eins og frumstætt mál. Það er til dæmis stofnun eins og íslensku deild háskólans verð það í rauninni að íslenskan verði aldauða. Því að bæði gerum að ráð fyrir að þar verði lengi íslensku fræðimaður og svo sækja þangað
fámennur hópur fræðimanna sem að myndu að einhverju leiti leita að íslenskum kynnum og þá einhverjum kynnum af tungunni. Og svo náttúrulega mætti lengi búast við að íslenski ferðamenn leituðu hér á slóðir og fyndu lengi einhvern sem að gæti svo leist úr því einfaldast á íslensku máli. Þó að það væri kannski ekki neitt rósvert. Hver hafa almenn kjör Íslendinga verið hér í Manitoba? Þau hafa verið batnandi. Þannig frá mjög, mjög erfiðum og eiginlega raunalegum kringumstæðum á fyrsta árum þangað til fyrsta kynslóðin átti eiginlega ekkert annað en hrakfærir og raunasögu og með tækninni var náttúrulega aðalbreytingin. Húsakostur batna náttúrulega mikið með batnandi efnahag. Vegabætur komu og jarðyrkjan, eftir að jarðyrkjan hófst, þá náttúrulega kom hér fjármagn almennt og bæði sveitabíli nutu góðs af og eins kaupstæðirnir. Já. Það fólk sem ég hef hitt hér af íslenskum ættum, það segir við erum jú Kanadamenn af íslensku bergi brotnir. En hvað er það sem veldur því að þetta fólk talar samt sem áður að fara heim til Íslands, jafnvel þótt að sé fætt hér í Kanada? Já, þetta er náttúrulega, þetta er bara tekið að erfðum. Það var aldrei talað annað af innflytjendum hér heldur en heim. Það var aldrei meðan eitt annað til Íslands heldur en heim. Og orðatiltækið er bara tekið að erðum og við erum aldrei dottið í hug að breyta þar til. Auðvitað erum við náttúrulega með þjóðvernisvitund hér, kanadíska þjóðvernisvitund. Hún er í rauninni í fæðingu hér hjá okkur og við náttúrulega lifum með því. Þið hafið kannski verið meiri Íslendingar en Kanadamenn eftir allt saman? Það er náttúrulega erfitt að vera að tveggja þjóða tegna báðum trúr en menningalega höfum við nú sumir verið kannski meir Íslendingar en Kanadamenn en náttúrulega borgaralega höfum við náttúrulega máttið til að vera og eðlilega verið Kanadamenn. Menn verða þess óneitalega varið að margir afkomundir Íslendingana í Nýja Íslandi virðast hafa sterka löngun til að læra tungu feðra sinna. En í erli dagsins gleymist þessi þrá og það er kannski ekki nema þegar Íslanding ber að garði og hún brýst fram eða þegar lítur út á Víðineskaga þar sem fyrstu landnámsmennirnir stigu á land. Hinn upprennandi kynslóð vestur Íslendinga leggur það ekki á sig að læra íslensku eða fær ekki tækifæri til þess. Þó eru örfáar undantekningar. Hvað heitir þið? Elva Simonsson. Erla Simonsson. Og hvar hafið þið lært íslensku? Hjá borgum okkar. Er alltaf töluð íslenska á heimilinu hjá ykkur? Nei, ekki alltaf. Hafið þið verið á Íslandi? Já, ég hef. Og fyrir tveimur árum. Fyrir tveimur árum. Hafið þið hugsað ykkur að kenna börnunum ykkar íslensku? Nei, ég ekki. Ekki nema ég giftist einhverjum íslensku sem að kann íslensku líka. Þykist þú ekki hvernig nógu vel til þess að kenna börnum? Nei, börnum? Ég mér ekki. Lesið íslenska bækur? Ekki mikið. Einhverja samt? Já, svo lítið. Og hvaða höfundar eru þetta helst? Það er mest að krakka bækur allt sem ég get lesið. Já. Eða, skrípamyndir bláðum. Skrípamyndir? Já, það er mest gaman. Úr dagblöðunum þá? Vel, við fáum ekki dagblöðum eigin. Við fengum það. Við fáum með Lauberg heimstingla á Winnipeg. Já. En er það ekki mjög sjálfgæft að jafnaldrar ykkar hérna í nágrenni gimli tali íslensku? Já, ég held það. Það er sem sagt eiginlega alveg úr sögunni að unga fólki að það læri íslensku heiminn. Já, það er ekki margir núna. Kunnið þið eitthvað í íslenskum ljóðum til dæmis? Well, ekki mikið. Gunnar hefur reynt að kenna okkur. Og hvernig hefur það gengið? Ég held að hann haldið að það hefur gengið vel. Megum við heyra? Hvernig?
Ég kann ekkert. Eða þú? Ég kann að valla nógu vel til að fara í með það. Jú, allt í lagi. Hvað heitir kvæðið? Það heitir Vínlands minni. Þú er eftir hvern? Guttorm J. Guttormsson. Já. En... Þú gull og silfur sjóðaland, þú sjós og jörðar gróðaland, þú vatnafjöru og flóðaland, þú fagra góðaland. Fyrst leifur heppni fyrst þig fann, til freyða sinni þjóð það vann. Má óhætt kalla útlending, hver nenskan vesaling? Þú fönnum tyftra fjallaland, þú föru grædna hjallaland, þú vædna og frjóra vallaland, þú vatnafallaland. Fyrst Vínland góða varstu nefnt, að vestur fara til þess emt. Þess mikla víkings virðist mál í víni að drekka skál. Þú heitra og kaldra lindaland, þú lífsins akur bindaland, þú hára tignar tindaland, þú töfra myndaland. Og þessi minnst þorfinn karl, af þörf, en ekki gerast jarl, hann fyrstur óðmót örfarhýð að aga viltan líð. Þú áa silfur saumaland, þú sólskins vatna flaumaland, þú fossa stríðra straumaland, þú stóra draumaland. Og það að vita og þekkja er mál, að þjóðmál hér í anda og sál er íslensk þjóðmál. Það er mál að þessi drukkin skál.